Ya Allah, guys, yes. gemes aku, putusannya N.O. loh, kok. Rangkul-rangkulan, sorak-sorak, ter menangis, terharu, ngeucapkan selamat, ngomong jare, gugatannya puncur, ditolak, kaya wis menang. Loh, pertandingannya itu anak tiga, satu, Pertandingan rebutan organisasi Di PT UN Jakarta Madiun penggugat Gugatan Dikabulkan Dikabulkan, ini bahasa hukum nek bahasa Ini embongan Ini ya Penggugatan Madiun menang Jakarta kalah Teng satu kosong Dua pertandingan rebutan nama ambil logo Isatrate Neng PN Niaga Surabaya JJ sing gugat gugatannya ditolak berarti JJ kalah Madiun sing menang teng 2-0 pertandingan ketiga di pengadilan negeri Madiun rebutan Padepokan. Senggugat Madiun. Gugatan di NU. NO. Nah, NU NO kuwi eh, si, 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 dro, guys. Eh, aku wong maneh kok. Pengacara opo kuwi? Ka no hukum iku. NU. NO. bal-balan wae Ini hanya untuk menghibur diri aja. Lah aku jelasno NOI kira-kira 2 -kira jam no sampai lambe Jower. Are-are ku yo durung kawan paham. Lah terus ini gak drop apa yo guys. Bosone kene ngono. Apo seri apa. Wis pokoke gak ono sing kalah gak ono sing menang. Sing nang Madiun ya. Jadi skore 2-0 guys. C2 kosong. Nah. Jadi tenang aja dulu. Seng neng ngediun iku. Rebutan pada bukanku. Kita tentu ada strategi. Baru. Biar gak deru lagi. Biar menang. Insya Allah lah ya. Tetap koma guys.